Moi drodzy, jesteście tam? Słuchajcie, nie zdajecie sobie sprawy, co się dzieje na YouTubie. Super świeże info z pierwszej ręki. Nie ma opcji, żebyście to wiedzieli od kogokolwiek. Słuchajcie, koniec. Koniec imprezy. Koniec. Skończyło się. Suby uciekają, moi drodzy. U ziemniaka już nie zostało nic. U mnie już zostało tylko 56 000 z hakiem. Możecie coś tam dać suba, żeby to ratować, ale to już jest końcówa. Moi drodzy, to jest koniec. Koniec YouTube'a. Suby się tracą, koniec. 16 zapowiedzieli koniec świata i okazuje się, że to prawda. Ja myślałem, żarty, nie żarty, żadne żarty, kurde, tyle. Co już, pakuję walizę i wydupiam. Już tutaj nic się dobrego nie wydarzy. Tyle, koniec. Pośmiali się, pooglądali mnie filmy. Fajnie było, ale się kurwa skończyło. No, tyle. Porobione. Czekajcie, jeszcze sobie dopakuję najważniejsze rzeczy. Gdzie to tu miałem? No. Tyle. Moi drodzy, tyle. Po wszystkiemu. Tyle lat jak psu w dupę. Koniec. Po YouTubie. Idę. Jeszcze mroczny dżingiel. Czekajcie, bo chyba nie czujecie grozy sytuacji całkowicie. Tyle. A jeszcze wyłączę, bo to na chuj się to